No longtaem go nomoa, gavman blo yumi lo kandere tru Ministri blo Development Planning and Aid Coordination, MDPAC, hemi lonsim wanfala National Population Policy, we gata kolem National Population Policy 2017 to 2026. Disfala National Population Policy hemi statem that increasing population bambae hemi in turn kamapum demand for services from gavman lo saed lo education, healthcare, wetem olgeta nara services moa. That's the why kaen polisi olsem hemi kamabaot fo mekem awareness fo make sure that demands blo olgeta pipol bambae hemi met lo wei we hemi cost effective. Main aim blo disfala polisi hemi fo kamapum quality blo laef blo pipol tru effective planning. Wel kam moa lo nara SDG program we yumi stil lo Sustainable Development Goal 3, Good Health and Well-being. Once again, mi Gina Kekea. Lo launch blo disfala National Population Policy 2017 to 2026, Pauline McNeill blo UNFPA o United Nations Fund for Population Activities, hemi talem that individuals and families nidim commitment from government and stakeholders fo helpem olgeta lo resources fo mekem olgeta garem quality life. UNFPA and the wider UN system are confident that with political will, genuine dialogue and respectful collaboration between government and civil society, the challenges of today can be turned on their head and transformed into opportunities for a better tomorrow. As long as we remember that behind the numbers, it's always about real people and their lives and their stories, we can truly ensure that everyone counts. Pauline Borsito McNeill lo toktok blo hem during launch blo disfala population policy no longtaem go nomoa lo hia lo Honiara. Lo previous programs blo SDG, yumi bin herem nao aboutim disfala family planning method we olgeta kolem Jadelle. Jadelle hemi wanfala contraceptive we olgeta implantim andanit skin lo am blo mere fo helpem hem fo no garem pikinini. Later lo disfala edition bae yumi herem real life experience blo wanfala mere we yusim Jadelle. But first lo disfala policy, National Population Policy, gavman hemi bin mekem strong toktok that disfala National Population Policy hemi no fo kontrolim how many pikinini wanfala mere o family should garem. Daniel Rove, Director lo MDPAC, Ministry of Development Planning and Aid Coordination, hemi tok kam moa aboutim diswan lo disfala policy. It's not about telling people how many children to have and the movement of people, because movement of people, migration, that also contributes to the population dynamics. So it's not about restricting people to move from one province to another or controlling the number of children. This population policy is about managing our population so that every pregnancy counts, every time yumi decide for having a family, we should have the right information in place so that hemi givim yumi the decision to have a choice in as far as making a family is concerned. Because yumi mas save that the number of children yumi garem in a family does contribute to the economic situation of the family, and that also leads to the economic situation of the country. If you have too many pikinini, you must be able to pay for their school fees, enable them to receive the best health services, and the list goes on. So having a well-managed family can enable you to give the best to your children, and as a result, a well-managed country bae hemi come out from that. Daniel Rove, Director blo MDPAC. And finally, lo SDG program, Rose hemi wanfala mere from North Malaita, hu wanfala client lo disfala Jadelle contraceptive. Lo taem we mi mitim Rose, hemi lo Auki Market, we hemi kam all the way from North Malaita fo salem cabbage, coconut, wetem other vegetables. Taem mi lukim hem, yangest pikinini blong hem we hemi 5 years old, tufala nao long maket. Smol wan blong Rose hemi lae daon rest andanit long tebol we gata maket blong mami blong hem hemi stap. So taem yu kam maket olsem, hu nao stap wetem olgeta pikinini? Dadi blong mifala. Hameni fala nao yutufala garem? Faefala pikinini. Den evriwan olgeta skul, so hem stei wetem pikinini, mi nao mi kam stragol fo sop o eniting fo helpem olgeta pikinini, skul fi olsem, olgeta skul pikinini. Den daon blong hem man waka long church tu, so hem stei long haos katekis. Biggest wan blong yutufala hem how old? Biggest wan blong yutufala, I think this time hemi 12 years nao. Den hem skul, hem this time klas 3 nao. Hameni boe, hameni gel? Trifala gel, tufala boe. Hem gud tumas. Oke. Wanfala program nao olgeta long health olgeta save duim gogo raon long communities and helpem olgeta mami and dadi long saed long family planning and olsem ya. Yu bin getem eni wanem from olgeta long health? Ya, olgeta talem long mifala samfala, mi stei long bus. Bikos mifala wotsis, olgeta se, o, yufala inaf fo olgeta pikinini staka tumas, yufala tekem help. Olsem family planning. Den mifala samfala kam, mi tekem tu. Hem oraet nomo long yu, hem no mekem yu wiki o mekem bodi hem no strong olsem? Olsem from mi laekem fo mi res, so mi, bodi blong mi hem no fil gud, bat mi se hem oraet nomo fo mi stei nao. So wat nao olgeta mekem, olgeta putum disfala long han blong yu? Ya, putum raba insaed long han blong mi. Yu no fraet? Mi fraet nomo ya. Mi fraet nomo, bat olsem mi had nao, mi les fo bonem pikinini moa nao, mi se mi res nao. So mi letem han blong mi nomo. So yutufala dadi blong pikinini evriwan agri fo yu tekem? Ya. So yu lukim hem helpem? Hem help tumas. Gaden, olgeta pikinini, hem save kuki, hem save duim olgeta samting helpem mi ya. Bat hem wanfala man tu, hem no garem eni brata. Famili blong mitufala. Wetem family planning, hem helpem yutufala fo katem namba long pikinini. Ya. Taem yu res fo bonbonem pikinini olsem, hao nao yu lukim hem helpem yu long haos? Mitufala lelebet rilaks fo olsem saed fo mi duim samfala lelebet waka fo maket, hem duim olsem saed waka long church and helpem mi tu. Mitufala no bisi tumas olsem taem olgeta smol pikinini blong mitufala hem smol yet. So distaem bihaen mi tekem family planning, olsem hem mi lelebet filim hem rilaks long mi, mitufala evriwan. Den nao hem se, o, distaem mitufala nao fo pikinini, olgeta pikinini blong mitufala skul, so yu bae yu lelebet maket fo yutufala. Mi duim waka blong church, so had fo mi go, mi stei wetem olgeta smol pikinini blong yutufala fo lukaftarem olgeta nomo. Fo olgeta go long skul nomo. So mi nao save sendem mi kam fo faenem lelebet slen. If maket no finis, wea nao bae yufala stei? Slip nomo long andanit bed ya. So yu tingim dat namba 5 hem inaf nao, o bae nogud yutufala tingting fo laekem eniwan moa? Nomo nao, bikos mitufala laek fo res and duim samfala samting fo helpem olgeta pikinini blong mitufala nao. Plan blong mitufala. Taem mitufala strong yet. Hem nao plan blong mitufala. Hem nao wanfala mere from North Malaita, Rose. The awareness lo contraceptive as a method fo kipim population blo yumi lo gud level, hemi wan lo olgeta population interventions we bin mentioned insaed disfala population policy. Overall, SDG 3, good health and well-being, one of the target goals blo hem nao, hemi fo stopem unintended pregnancy and fo katem daon adolescent childbearing through universal access lo sexual and reproductive health care services, we hemi critical fo kamapum health blo olgeta mere, pikinini wetem olgeta adolescents. Olgeta things we yu herem kam insaed lo disfala program, hemi some of the things we yumi duim as families or a country or as a community, we hemi geared towards achieving the Sustainable Development Goals. Wetem diswan, hem nao wanem yumi garem fo SDG program blo yumi fo disfala wik. Next week, bae yumi stap wetem nara program olsem moa. Bat kasem datfala taem, mi Gina Kikea.